Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hasoru malu ho Ministru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hodi halo kooperasaun no mós liña komunikasaun atu haree kona-ba servisu SEFOPE nian, oinsá rekuperasaun ne'e ba oin. Tuirmai esplikasaun Sekretáriu Estadu SEFOPE Alarico do Rosário. Ita-boot sira hatene katak ita ko'alia kona-ba governasaun. Entaun, ita tenke ser halo kooperasaun ho ministériu ida ne'ebé de'it. Ne'ebé ami SEFOPE koko mai halo kooperasaun servisu hamutuk sosiál, halo liña komunikasaun kona-ba servisu nian. No mós Ministra Sosiál, no mós hanesan mós Vise Primeiru-Ministra ba oitavu governu ida-ne'e. Entaun, ami mai halo kooperasaun servisu, no mós husu orientasaun servisu. Tanba ida-ne'e mak ami mai halo enkontru, no mós ko'alia, husu hanoin ba futuru nasaun ida-ne'e. Kooperasaun servisu saida mak ita-boot sira ohin diskute durante reuniaun bele iha futuru mai ne'e bele sai tan nia kualidade. Ligasaun ho servisu SEFOPE nian ami husu apoiu husi Vise Primeira-Ministra, no mós hanesan Ministra Sosiál, atu bele koopera hamutuk papél SEFOPE nian ne'ebé mak durante ne'e SEFOPE halo servisu, entaun ami husu ministériu hotu-hotu bele halo koopera hamutuk ho ami. Para atu bele atinje, atu responde ba ita-nia nesesidade juventude Timor-Leste nia hakarak ba futuru tuir papél SEFOPE nian dehan katak SEFOPE nia área servisu mak formasaun, empregu no traballu. Tanba ne'e mak ami husu sira bele apoiu ami para servisu ne'e bele la'o ho di'ak.